Знон нӕ республикӕйы цы инцидент ӕрцыд, уый фӕдыл депутаттӕ ауагътой ӕнӕрадон сесси. Значит, по закону о прокуроре, я думаю, что все его уже наизусть прочитали, да? Значит, по закону назначает и представляет прокурора это президент. Соответственно, вы составили письмо, да, на имя президента с просьбой или требованием, как хотите назовите, об отставке генерального прокурора. Все верно? Верно. Вот дайте ваше письмо, да, и кто подписывает, пусть подпишет. Сессийы рӕстӕджы парламенты депутатты иу къорд сидт сарӕзтой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй йӕ куыстӕй ссӕрибар кӕна генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕгы. Сидтыл сӕ къухтӕ ӕрфыстой 22 депутаты. Это по обращению парламента по вопросу отставки генерального прокурора Республики Южная Осетия Джагаева Урузмага Фридоновича. Кто за данную повестку дня, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержался? Постановление парламента Республики Южная Осетия об обращении парламента Республики Южная Осетия к президенту Республики Южная Осетия. Парламент Республики Южная Осетия постановляет принять обращение парламента к президенту по вопросу отставки генерального прокурора Республики Южная Осетия Джагаева Урузмага Фридоновича. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Алан Сергеевич Татаев. Кто за данное постановление, прошу проголосовать. Кто за? Против? Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан фехъусын кодта, ома Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕлгӕтты урӕд ӕрцыдысты фыдракӕнд саразынӕй зӕрдӕ кӕмӕ фехсайдта, уыдоны. Журинок дӕр нӕ фӕлӕ сӕм кӕсгӕ дӕр фӕкодтон, уыцы хабосыл мӕнӕ размӕ куы сӕм кӕсгӕ дӕр фӕкодтон, сӕ хос кӕнын ӕмӕ Ницы зонын уый тыххӕй. Уымӕн нӕ иууылдӕр зонӕм, нӕ ирон мах афтӕ зӕгъӕм, нӕ афтӕ уыдис, дӕр уыди, нӕ нӕ банхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыцы ныхас нӕ хъусут, нӕ. Факт уыдис. Уыдис факт, ӕмӕ уыцы факт мах федтам. Что адӕймаг ахст ӕрцыдис ӕмӕ уыцы ахсты фӕстиуӕгӕн амард. Афтӕ нӕ? Афтӕ. Уыдонӕй уыцы факттӕй мах исты отрицать кӕнӕм, нӕ. Фӕлӕ нын нӕ ныхас кодтам, афтӕ сӕ нӕ исут, что мах мӕнӕ кӕуылдӕр кӕйдӕр хъуамӕ зосисот кӕнӕм. Я до вас доведу, что по данному делу уже задержаны сотрудники, которые занимались непосредственно с этими задержанными. И кроме того, вчера, чтобы снизить накал от того, что происходило у нас в городе, правительство было отправлено в отставку. Вместе с тем уже следственные мероприятия начались по выявлению всех причастных лиц, которые замешаны в данном преступлении. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, дысон 28 августы президент кӕй рахызт театралон фӕзуатмӕ ӕрӕмбырдуӕвӕг ӕмбӕстӕгтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй аххосджынтӕ ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд.